ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Manipuri Audio Book ki maikaidagi pumnamakpu taramna okchari. Manipuri Class 10 gi Sahitya Nachom da yauba Ashangbam Minaketan Singh na iba Khongnang Hogaibi wari asi laubirasi. Matang asi phauba koloi minglot na lakliba anise atay kana sunatte wanggo ningthau mahakna tunglamsat ki maidingu Charairongba Sanaw mahakna Charairongba na wanggo ningthau oiba wai nungthil loiba matamda Khongdai mitai haiduna puya subana korau nungsel jaibi korau nungthil joibi haina koloi nakibi pamheiba pokpi nungdam thibi duni. Laibak chaubi ase icham nate Khuman chingkhongni sapam chanuni mabu pokpi palemna chenglau sakwat lamlaba mahak naikol onglamgadra khangde. Leirang mana leichu palamdraba thangal jingdaramgadra khangde adusu haiba ngamde. Maitei pungdana naini thangal jingdana loini Khuman pungi sanaido angakpani miyoiba nangi laibak. Khuman chanu laibak chaubi thangal jingongna mapari ma phangle mahakase tunglamchat ki maidingu pamhaibani mapari chenglau yengduna matam kharadang nuzama gi awaba senphabagum taure adubu kaya kuiningaino awabada mongkhangna irangdaga tayona lelu tamlabi nujani mapari na charaklaga ahoy na wabadum helakle nongdam tibi aigi khoiji na payan satpana narakta ichabu punsi na roina khamdaba tarabra kudang pifamnai wana lelakle lonaidaba nungi awaba yakhong thumna thamoigi i chuppa haurakle laibak chaubi hinglakidra hingkini mapari gi tafam ama khangdri konggoy asina tatri makai ona thoina khangkini ngamdraga pari konggoy ngakthuna taraga tauribra taroi manghaidaba mapari ni wanggo ningthau khandra khalli wadra wai kapdra kappi adubu thau yamba thauzinba nipani nongma kauba punsigi punggoy ayamba thaugi jelga thauroinana tauduna thaubang thirakpana pothaningai lei ahingi tanglauda khaina maisalang tumnaidaba molang tayona ngahak kappi mama leimana pinap lei kappayate nungsi magi saktaklakle pamu magi bidam lakle wanggo ningthau amam angal khaiba achum aran yatba mitlam chama phangba malang nonglam mapulei wasak kauphade maidingu paikhomba nonggakhre Charairongba phambal langle masana pungkaw makaurabra kaude ningthau oiba awabani madi leibaki wayel chaini chaningi chaning phade chaningde chaningda phade nungsi phade nungsida phade leibak magi lonchat kai phade leibak magi lonchat kai phade leibak magi poirai inda phade ningthau panna palle mi Charairongba ningthau Charairongba gi poirai ille mi Charairongba ningthau Charairongba gi poirai ille ningthau ngamba angamba gi warak huigang thangle ningthau na ningchat phade param puram kai phade leibak ma da yon phade tungi charonda lamphei ut phade miyoiba amagi punsidi madomoi banatte manglam tunglam ani gi aka kumni tattana paumel lakle korau masing yamna urabasingna masanaw loksinba yadre mapari konsinba ngamdre mi asi una ay mahairi ningthau chingburoi koirakle mapari sakhangnare leibak mabu kibana haw machani nungsiduna yokke tawani urakle mapa ningthau gi konungda nunglamchat ki maidingu pamheiba haw asi nongdagi ningthau konda haw macha loisang lingkhre khayum kanagi khujinna maitei pungda nangi isengna imang sakrabra Khuman pungi sanai maitei pungi binai thangal jingki na maitreima Khuman pungda pomle maitei pungda satle thangal jingda loyu tamkhraboy mapari na konggoy hanglak na pharambani magi hingningai kari lei Khuman chanu laibak chaubi punsi pikhamnare pumloi loire a kelaboido na hakti inung punggoy landana Charairongba mini magi thamoidi migini ningthau panna kanbana masa maning tamba ngamdrabasu thamoidadi nungsibabu nungsiba ngami masanaw magi nongdam thibi
nawa oiba punsigi sanaroi, mathot kaba matamgi chanaroi, nongdam magi thibana, sanaina nayoibi, leima oina loikumbi, tamgi cheklana chingoina, punsi pikhamna kibi, ningsing lakle. Hikna kablakle, nunggi maichak maisa panda phaurakle, awabagi sengamdaba pungphamda, ningamdaba thamoina hikna tengtharakle, adungai chingda satpa ingelei, chinadana kenkhiba, kalaide, ha kalaide, masanau laibak chawbi, mathanglengi tengtha kol tabada, korau nongmadol thaktagi, leichin phiru khangduna, nungsi warau puklauna, khonaidaba maronna saikumjarakle. Aina kenge kenbara, malangbana humbagi kenbanide, ha kenbanide. Ningthau thamoi khona chakhare, nongdam thibi mahaki, khayum magi nongdambu niksingna, mathanglen oiba mahakpu ngakningai oi saihallakle. Malangaidi kaidaude, leirangna leikhok loibana kenbanide, ha kenbanide. Charairongba leirang leiral leiroi nakhidre, asini taibang malangpal. Maidingu Charairongba gi punsi panthungamdaini, tusuk haw ngawrakle, ningthau masamak lan chattaba yadre, chatle. Punsigi aroiba lanni, lan sungamle, nokle, khere, punga senga, yei konung tamlakle. Pangna pali taibang pal, mathangi mikupta kari thoklagadauri. Ningthau magi damakta, Hogaibi koloinarabi Khongnang magi makhongda, Charairongba namngana pothare. Magi aroiba matam lakle, mana langjaningai achum aran yatpa mapuna, korau kapthrang, nongdon magi hunthrang thadare. Charairongba leirang maichuru ningai punsi magi maikhamnare, angakpa mapugi wayeni, lamphai maga tayona ningai, upal mana singjang mayalang, urang khaibokta ta phauki, thiraba mingna, ho, gai, bi, ningthi zadra, mapugi khutha u, phajadra, Chinaidaba khorjaigi, yeknaidaba lairiki marol. Khongnang, Charairongba thagon narubana, singjang yatam oi, urang khaibok taki, sakamdaba mapugi thauzani, uyol kangle kaidauni, uyol oiba mahakni, hanagi matamgum, korau leichin lansingna, asum hauzaki, hauzari Khongnangdo, achat athok pumbada, liri, magi mingkhairol khonaidaba maronna, takli, lamphai taibangda achumbagi lambi chatningai. Matang asida Ashangbam Minaketan Singh na iba Khongnang Hogaibi wari asi loisinjare. Aruba waheigi wahanthok kharadang pallabada, tengban taibang panbada, mitamnai haibadi mami laknai, khunban leipan, mi leiba, khundaduna leiba, nungsangba, kuina leiba, kubiki, pibiki, chanbiki, kubi heiba, chanbi heiba, poirei, maong, lamphai dokpa, lambel onaba, lamjum sige, lambi jumthok sige, chinnaidaba, lonthokdaba, maaba, ahamba, amangba oiba, malang nonglam koiba, taibang sembiriba mapu, ai ratpa, isaningba, ai chamningaini, napal kainingayni, waraklo, warakpagi oiba kanglon, maidingu, maitay ningthau, chingkhong, ningthaugi sagai, langam mayok, lalngambagi khudol, kumloinaba, matamgi oiba, loyin, thaugal, laimitam, laisaktamduna, naikonungda, minaikonda, pibuknunggi chada sa, masagi macha saduna, wanggo ningthau, mathangda ningthau oirakadaba, panaidaba, mapalaitaba, kumban langba, matam chaba, nongmagi, sanaroi, sanaminaba marup, mendum phambaina, phambalda phamduna, khoidaroi, nungsizaraba marup, nunghaganu, tahaganu, nungkhamna, nungda leiduna, pongamdana, korong magi kapthrang, nongdon magi huntharang, nongmai singjang braja, tilal khayot nakho, wakhal khandakho, mitam liba, maru huliba, miro liba, likhom, aroiba ningthau, mingsel langoi chankhre, chetna senaduna thamkhre, laibak chawbi, haibadi laibak thibi, sakwat lamlaba, masak thiramlaba, chingdaramgadra,
ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯤꯡꯑꯣꯛꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯥꯈꯝꯅꯕ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕ ꯄꯤꯅꯞ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯁꯛꯇꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯤꯗꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯠꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩꯃ ꯃꯩꯇꯩꯂꯩꯃ ꯂꯩꯔꯣꯏꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯨꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯤ ꯇꯨꯁꯨꯛ ꯆꯤꯡꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯅꯝꯉꯥꯅ ꯅꯪꯒꯟꯅ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩꯈꯝꯅꯔꯦ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯌꯥꯂꯪ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯔꯥꯡ ꯎꯒꯤ ꯃꯎ ꯌꯦꯛꯅꯥꯏꯗꯕ ꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯨꯕꯅ ꯌꯥꯇꯝ ꯑꯣꯏ ꯃꯌꯥꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯒ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯣꯟꯅꯥꯏꯗꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯈꯠꯅꯉꯥꯏ ꯆꯠꯅꯉꯥꯏ ꯆꯠꯅꯅꯕ